tidak sedang melaksanakan tugas resmi dalam zona Chinese yang sebagai daerah tradisional Chinese. Jangan menghambat kegiatanku. Pengerahan pasukan dan 4 unit jet tempur F-16 merupakan perintah Panglima Marsikal Hadi Cahyanto untuk pengamanan dan penjagaan kedaulatan NKRI. Halo Sobat Baku Hantam, kondisi Natuna masih cukup panas. Berita terbaru dari Natuna, Kepala Badan Keamanan Laut Indonesia menyatakan China tengah mengirim lagi 2 kapal Coast Guard ke perairan Natuna Utara, Kepulauan Riau. Sejauh ini sudah ada 3 kapal Coast Guard Cina, 2 diantaranya bertahan di perairan Natuna. Tak hanya kapal Coast Guard, China juga menyiagakan 2 kapal perang frigat yang ikut mondar-mandir mencari celah. Laporan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyatakan bahwa masih ada 2 frigat di dekat Laut Natuna. Nah loh, Bakamla sudah mendeteksi juga 2 kapal Coast Guard China yang bergerak dari Nansha, China menuju perairan Natuna Utara. Selain itu pihaknya melihat ada 1 lagi kapal logistik China dalam kondisi siaga. Selain itu sejumlah kapal-kapal nelayan China juga berada di kawasan tersebut. Yanco nggak tuh? Lu jual, owe belilah. Seakan menjawab ancaman tersebut, TNI bahkan menerbangkan F-16. Wah, kalau F-16 buat ngeroket kapal-kapal asing dan asing, pasti si Trump seneng nih. Nah, Pangkalan Udara Lanut Rosmin Nurjanin Pekanbaru kemarin menerbangkan 4 pesawat tempur sekaligus ke Natuna, Kepulauan Riau. Pesawat tempur F-16 itu akan melaksanakan operasi lintas elang 20. Pergeseran 4 pesawat tempur F-16 ke Natuna merupakan perintah dari Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto. Wah, tensi akan semakin panas nih bos. Seakan tak mau mengandorkan Natuna, selain pesawat tempur F-16, pesawat intai TNI juga mengerahkan 8 kapal Republik Indonesia berpatroli untuk pengamanan perairan Natuna, Kepulauan Riau. Langkah ini dilakukan lantaran sejumlah kapal nelayan China yang masih bertahan di perairan Natuna hingga saat ini. Kapal-kapal asing China tersebut bersikukuh melakukan penangkapan ikan yang berjarak sekitar 130 mil dari perairan Ranai Natuna. Mereka didampingi 2 kapal penjaga pantai, 1 kapal pengawas perikanan China. Operasi menjaga Natuna ini tidak memiliki batas waktu sampai kapal-kapal China betul-betul angkat kaki dari wilayah maritim Indonesia. Presiden Joko Widodo sendiri juga telah mengatakan bahwa pemerintah tidak akan berkompromi dalam mempertahankan kedaulatan Indonesia terkait polemik klaim kepemilikan perairan Natuna oleh China. Bagaimana menurut kalian, apa yang harus kita lakukan terhadap kapal-kapal China ini? Silahkan komentar dan baku hantam kalian di bawah. 1000 kawan terlalu sedikit, 1 lawan terlalu banyak. Tidak ada yang namanya tawar-menawar.